Merhaba değerli arkadaşlarım. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Bugün gene dağlardayız ve sizler için çok şifalı bir otu tanıtacağız değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz ot andız otu diye biliniyor arkadaşlar. Kanser otu diye biliniyor. Gerçekten çok değerli bir bitkidir arkadaşlar. Özellikle kan temizleyici özelliği vardır. Genellikle nerelerde bulunur değerli arkadaşlar? Manisa, İzmir gibi dağlarda bundan bulmanız mümkün. Her yerde bulunmuyor. Belli başlı bölgelerde bulunuyor arkadaşlar. Biz de bulmuşken bu kanser otundan toplayıp kendimiz için kullanacağız değerli arkadaşlar. Kanser otunun taze yapraklarını, filizlerini alıyoruz değerli arkadaşlar. Bu yılki sürmüş olan dallarından topluyoruz. Bunları topladıktan sonra sevgili takipçilerimiz gölgede kurutacağız ve çay olarak içeceğiz bunları. Ellere yapışır değerli arkadaşlar. Bir adı da yapışkan otudur bunun. Böyle tutar elleri ve çok değerli bir bitkidir. Andız otu dünyada çok yabani ayçiçeği olarak biliniyor. Alimlerin alimi İbn Sina'nın gelecek nesillere aktarmak için kaleme aldığı kitabının her sayfasında andız otu geleneksel tıpta geniş yer almaktadır arkadaşlar. İbn Sina'ya göre andız otu akciğer temizliyor, geleneksel tedavide iltihap giderici, balgam söktürücü, öksürük azaltıcı, idrar söktürücü ve romatizmal ağrıları hafifletici olarak bilinmektedir. Andız otu 1,5 metreye kadar büyüyebilen ve çalılık alanlarda ve dere boylarında yetişen çok yıllık bir bitkidir değerli takipçilerimiz. Çok sayıda sağlık sorununun tedavisinde kullanılan andız otu içerisindeki maddelerle geleneksel tıpta uzun yıllar kullanılmıştır. Papatya'ya benzeyen ancak yaprak kısımlarda sarı olan andız otu kolaylıkça tanınabilir. Ayçiçek ailesinden olan andız otunun faydaları saymakla bitmez değerli takipçilerimiz. İbn Sina'nın binlerce yıl önce kitabında kaleme aldığı andız otunu aslında birçoğumuz tanıyoruz. Doğada kendiliğinden yetişen bu ot akciğer temizliyor. Birçok farklı isimle anılan bu bitkinin en bilinen adlarından bazıları yapışkan otu, andız otu, karaca ot, pelin otu, bit otu, çoban çırası otu, kefen otu, zimerit olarak da bilinmektedir değerli arkadaşlar. Kanser tedavisinde etkili olduğu iddia ediliyor bu otun. Bilimsel ne kadar araştırması yapıldı onu bilmiyoruz ama birçok uzmanlar bu otun kanser tedavisinde de iyi geldiğini belirtiyorlar değerli takipçilerimiz. Yapışkan otu olarak da bilinen bu andız otu değerli arkadaşlar kanser hastalarının aradığı ot haline geldi. Özellikle Manisa, Akhisar, İzmir çevrelerinde yetişen bu andız otu değerli arkadaşlar son zamanlarda özellikle kanser hastalarının aradığı ot haline gelince bulmada sıkıntılar yaşanabiliyor bazen. Dağlarda neredeyse bu ottan artık azalmış durumda yani. Andız otunun içinde sevgili arkadaşlar rizominun, alantalokton, izoalantalokton, seskiterpen, alkolitlerinin antibakteriyel ve antifungal mantar öldürücü etkileri olduğu düşünülmektedir. İnsanlar üzerinde yapılan araştırmalarda arkadaşlar bu bitki kökünün antihelmintik etki olduğu, bağırsak kurt ve parazitleri öldürücü özelliği olduğu görülmüştür. Uzmanlara göre değerli takipçilerimiz yapışkan andız otunun en çok bilinen faydası kansere iyi geliyor oluşudur. Yapışkan andız otu kanserli hücrelerin artmasına engel olduğu, kanserli hücrelerin vücuttan atılmasına yardımcı olduğu bilinmektedir. Bitkinin diğer faydası balgam söktürücü etkisinin bulunmasıdır. Bu sorunun rahatsız olanlara uzmanlara danışarak yapışkan andız otundan faydalanabilirler. Çok veya az terleyenler için de çözüm üretiyor bu andız otu. Terlemenin standart seviyeye ulaşmasına yardımcı oluyor. Buradan bitkinin vücudu dengelemeye fayda sağladığı anlaşılabiliyor değerli arkadaşlar. Gene bunun yanında bağırsakların arasına yerleşmiş parazitlerin atılmasına, yok edilmesine yardım ediyor. Bağırsakların mikroplardan temizlenmesini sağlayarak sindirimde de rahatlamayı sağlıyor arkadaşlar. Gene idrar akışını hızlandırarak idrar etkisini artırıyor. Vücutta özellikle mide bölümünde gelişebilecek şişkinlikte yapışkan andız otu kullanılabilir. Yapışkan andız otu bitkisi mide rahatsızlıklarının birçoğunda faydalıdır. Mantar oluşumunu engelleyici özellikte olan yapışkan andız otu
antifungal özelliğe sahiptir. Mantarın yok olması sonucu tekrardan oluşmasına da engel olabilir. Yapışkan andız otu faydalarının tamamından yararlanmak için mutlaka ve mutlaka uzman bir doktora görünmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Tavsiyeler doğrultusunda kullanmalıdır. Aksi durumda faydadan daha çok zarar verici özellikleri ortaya çıkabilir. Alternatif tıp alanında yapışkan andız otu kullanım alanlarından birisi de deri enfeksiyonlarını giderici etkisi bulunuyor arkadaşlar. Geleneksel tıpta bu alan için kullanılıyor. Yapışkan andız otunun diğer faydalarından birisi de kan şekerini dengeleyici maddeler içeriyor olmasıdır. Kan şekerinin dengede tutulması konusunda kullanılmaya devam ediliyor arkadaşlar. Bunun yanında gene bitki aynı zamanda devamlı olarak yaşanan mide bulantılarına karşı da çözüm olabiliyor. Alternatif tıp alanında mide bulantısına karşı yapışkan andız otu da tavsiye ediliyor. Bu bitki üzerinde yapılan çalışmalar sonucunda değerli arkadaşlar birçok alanda kullanılabileceği ortaya çıkardı. Sadece insanlar üzerine değil hayvanlarda da önemli yararları olduğu saptanmıştır. Yapışkan andız otu atlarda deri enfeksiyonu söz konusu olması durumunda iltihap kurutucu olarak kullanılabiliyor. Atlar üzerinde halen aktif olarak kullanıldığı ve fayda sağlandığı biliniyor. Koyunların uyuz rahatsızlıklarında da bu bitki kullanılıyor değerli arkadaşlar. Koyunlar dönemsel olarak uyuz rahatsızlığı yaşayabiliyorlar. Bu durum sürü halinde olan koyunlar için tehlike anlamına gelebiliyor. Yapışkan andız otu uyuz sorununu ortadan kaldırıyor değerli arkadaşlar. Yapışkan andız otunun en iyi kullanım şekli kaynatılarak tüketilmesidir. Deri hastalıkları tedavisinde kullanılacaksa kaynatılıp soğutularak deri üzerine pamuk yardımıyla uygulanabilir. İlk olarak ihtiyacınıza göre 1 litre kadar suyu kaynatmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Daha sonra kaynattığınız suyun içerisine bir tutam andız otu atabilirsiniz. 10 dakika demlendikten sonra içilebilir veya soğutmaya bırakarak diğer yöntemlerle uygulayabilirsiniz. Yapışkan andız otunun en iyi şekilde faydalanmak için uzmanlardan bilgi almanız gerekmektedir. Kısaca özetleyecek olursak sevgili arkadaşlar, en belirgin faydaları balgam söktürücü özelliği olmasıdır. Kuru öksürük ya da kronik öksürük tedavisinde kullanılır. Öksürüğü giderir. Vücuttaki terlemeyi dengeler. Terlemenin normal düzeyde olmasını sağlar. Bağırsaklara yerleşen zararlı parazitleri yok eder. Vücutta oluşan şişkinliği gidererek rahatlama sağlar. Yapışkan andız otu diüretik özellik taşır. Bu nedenle idrar akışını büyük çapta artırır. Vücutta oluşan mantar enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılır. Antifungal özelliğiyle mantarın yeniden nüksetmesine engel olur. Anti-enflamatuar olması nedeniyle iltihabı azaltır. Vücuttaki iltihabın dışarı atılmasını sağlar. Mukozanın üzerinde önemli bir etkisi vardır. Yatıştırıcı etkiye sahiptir değerli arkadaşlar. Gene bunun yanında yapışkan andız otu kanser üzerine tedavi edici özelliğe sahiptir görüşü son yıllarda konuşulan bir konudur. Henüz kanıtlanamamıştır değerli arkadaşlar. Bilimsel olarak kanıtlanamamıştır ama böyle bir görüş vardır. Yine yapışkan andız otu İbrahim Saraçoğlu hocamız tarafından incelenen bir bitkidir ve Saraçoğlu enfeksiyon giderici etkisinin altını çizmektedir. Yapışkan andız otu basur içinde önerilen bitkidir. Elbette öncelikle altta yatan sebeplerin araştırılması için uzman yorumu alınmalıdır. Hemoroid için toz andız otunu zeytinyağıyla karıştırıp sorunlu bölgeye uygulayabilirsiniz. Yine yapışkan andız otunun tıpta kullanılan biçimiyle ilgili olarak şu bilgiler verilebilir. Atlarda oluşan değerli arkadaşlar deri enfeksiyonunun tedavisinde kullanılır. Uyuz hastalığına yakalanan koyunların tedavisinde de ondan faydalanılır. İnsanlarda görülen bronşit ve akciğer enfeksiyonunda kaynaklı öksürüklerin giderilmesinde kullanılır. Sindirime yardımcı olduğu için mide bulantısını ve şişkinin hafifletilmesinde faydalıdır. Vücutta kan şekerinin dengelenmesini sağlar arkadaşlar. Gene kansızlık içinde değerli arkadaşlar bu andız otunun pekmezi önerilebiliyor yani. Yapışkan andız otunun içinde şu bileşenler bulunuyor değerli arkadaşlar. Alantalokton, isoalantalokton, inulin, helenin, müsilaj, polisakkaritler, sterol, saponinler ve reçineldir değerli arkadaşlar. Çayını nasıl hazırlayacağız sevgili arkadaşlar bu andız otunun? 1 litre suyu kaynatıp içine 2-3 orta boy andız otu atacağız ve
12 dakika kadar üstü kapalı olarak kısık ateşte kaynatacağız. Daha sonra kaynama bitince altını kapatıp demlemeye bırakıp 10-20 dakika sonra karışımı bir kaba süzerek alacağız. Böylece günlük kullanım için gerekli olan çayımız hazırlanmış olur arkadaşlar. Yapışkan andız otu hazırlanışı taze ve doğal olan otlardan yapılmalı ve hazırlanan bitki çayı günlük olarak içilmelidir. Yapışkan andız otu suyunu 24 saat içerisinde tüketmeniz gerekir. 21 günlük kürden sonra faydasını görebilirsiniz değerli takipçilerimiz. Peki başka nasıl kullanabiliriz değerli takipçilerimiz? Kurutulup toz haline getirilmiş yapışan andız otu yapraklarını yaraların üzerine serperek de kullanılır. Alkolle hazırlanan tentürdiyotun yaraların iyileşmesi ve mikropların öldürülmesi için de kullanılabildiği söylenmektedir. Gene kanayan açık yaranın üzerine taze yaprakların konulması halinde kanın pıhtılaşmasını sağladığı bilgileri mevcuttur. Gene romatizmal eklem iltihabı ve eklem ağrıları içinde andız otu çayı hazırlayarak banyo küvetine katılır ve içine girilirse iyi geldiği bilinmektedir. Yapılan preklinik çalışmalarda yapışkan andız otu içerisinde bulunan bir bileşenin bazı kanser hücrelerini öldürdüğü gözlenmiştir. Özel çözülerle hazırlanan ekstraların kanser hücrelerini öldürmesi de etkili olabileceği düşünülmektedir. Fakat ileri düzeyde çalışmaları henüz yapılmış değildir değerli arkadaşlar. Bilimsel olarak tek başına kanser tedavi edici bir bitki olduğu bilgisi de henüz mevcut değildir. Yapışkan andız otu kanser tedavisi için %100 iyileştiricidir denebilecek bir vaka bildirimi yoktur. Kanser hastası olan ve tedavi gören kişiler bu bitkiyi kullanmak isterlerse önce mutlaka doktorlarına danışmak zorundadır. Aksi halde istenmeyen sonuçlarla karşılaşabilirler sevgili takipçilerimiz. Yapışkan andız otunun belirgin zararları ve yan etkileri henüz yoktur. Fakat tüm bitkiler tertipleri gibi onun da gelişigüzel kullanılması doğru değildir. Düzenli ilaç kullananların, kronik hastaların ve hamilelerin ve emziren annelerin yapışkan andız otu kürlerini uygulaması önerilmez. Küçük çocuklara verilmesi de kesinlikle doğru değildir. Tavsiye edilen dozun üzerinde kullanılması durumunda ise bazı yan etkiler meydana gelebilir. Bu otun yan etkiler şu şekilde görülebiliyor. Mide bulantısı ve kusma, ishal ve çok idrara çıkma, karında yaşanan spazmlar, kabızlık gibi yan etkiler görünebiliyor. Yapışkan andız otunun değerli takipçilerimiz beyin tümörleri için de iyi geldiği haberi halk arasında yaygındır. Fakat bununla ilgili bilimsel bir çalışma henüz yapılmamıştır. Evet değerli takipçilerimiz, siz de yapışkan andız otu kullanmak isterseniz önce mutlaka uzman bir doktora görünmeniz gerekiyor. Doktor tavsiyesi olmadan kesinlikle dağlardan toplamış olduğunuz herhangi bitkiyi, herhangi bir meyveyi, herhangi bir mantarı asla tüketmenizi önermeyiz. Aksi takdirde iyi olayım derken vücudunuza büyük zararlar verebilir. O yüzden mutlaka bu tür kürleri kullanmadan önce doktorunuza danışmanız gerekiyor. Değerli takipçilerimiz, bu video tamamen bilgi amaçlıdır. Kesinlikle tavsiye amaçlı değildir. Bu otları da kendimiz için topluyoruz. Kendimiz çay için kullanacağız değerli arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmaktan kaçınmayalım. Hala kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz varsa ücretsiz olarak kanalımıza abone olabilirler. Sevgili arkadaşlar, bu tür faydalı videoların gelmesini istiyorsanız Şahin Video kanalımızdan ayrılmayın değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.